O te whaatalofa ma whaafeiloa I atu le nei asu Tofi Paia I le mamalu le kalesia le mamalu foi o le Samoa ua mawhai o le tātou poto ia I me se I lātou o loo tāpua I mai lunga upeng te whailangi le maupoepoe ma le mawalunga o sa mawhai ngā au te whaatulau atu whaafei loa I atu le suafa Paia le sili ma le mamalu o ke wiso e au le vaitau. Whamai o le vaitau le eseta. E tele ina tātou mawhauwhau ma manatua le aso sao le laupama. Ia e mese I foi le aso freleile le lei. Ia e tawalunga lava I le aso sao seta. Ai whaale ango, whaale tāua, le neia fiafi, o le ua tāua, o le aso Tofi o polo inga. Maundy Thursday. It's a day of anticipation in which we wait for the unfortunate events, the dark and the grim events that took place on Good Friday, as well as the joyous news on Easter Sunday. For mai o le aso e whaatalitali ai. For mai o le aso o le whaatai muaina lea o le whaamoemoe. O le tūlai mai. O le taeao o tā ua o le eseta. O le nei la fiafi. For mai o le aso o le toe whawhau le ri. A wā le whaau pengaina lana au whengaruenga. Maundy Thursday was that last gasp that Jesus was able to instill within his disciples before the dreadful events of tomorrow. I humbly ask, O mai se tātou tāpuai, come and join me in worship. Sila silane le putini. Come and remember the love of Jesus gathered at the table with his friends. We come to receive from Christ the bread of life, the cup of blessing. Come and contemplate the many temptations of a world that would entice us like Judas to betray the trust of a suffering God. Let us pray. Holy God, draw us into worship with the spirit of humility. Let us gather with open hearts prepared to love, even to the point of breaking, as we seek to receive this story with our whole selves in drawing closer to Christ and his crucified love. May we draw closer to you and your beloved world. Le tua Paia taitaina I mātou I le anganga mawalalo. Ia mātala masaunia o mātou loto I alofa. Ai meise I teimi e langona I le whaingofie. A o mātou sa ili atu se maftanga vāvala lata malawa fio. O le tūla lata lava lea I le li malona alofa whaola. O no Yesu ke riso le li o le ola wa mātou vala awa tuai. Amene. Ma amene. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch
was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Sing it together one more time. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Se tātou vivi atu I le tua, I le pese tolu se lau fitu sfulu. Tolu se lau fitu sfulu, o le viinga I le tua. I tātou whamauralo I lumo le tua. E ala I le tatalo. Join me in prayer.
You are mighty, you are awesome, and your love is overwhelming. What more could we ask for? Our reply, on the other hand, was something else. The day of anticipation turned out to be the day of betrayal. But you still loved us. What a God. What a Father. What an awesome Lord. We're ungrateful for that love, oh God. We feel unworthy of that love. It will forever be etched in our hearts and in our souls. As long as we breathe and walk and live, those are the days that we will praise you to your eternal. We thank you for your life, your teachings, your healings, your outreach, just to cast in the lost. If that wasn't enough, you took it a step ahead, oh God, and offered your life so we may have ours. That's why we're here today. We sit in shameful hearts, for that we firmly believe that we are the cause too as well to your suffering on that cross. But let it be known that we give you glory and we give you thanks. Ele fai ngofia le reia fiafi tama. Na whaftai lau pule. O saunga le mumai le wholaunga o lau whanau. O le ua mātou toi ulu whale I lau mamalu ma lau Paia. Ona o lau tausinga ia I mātou le tua I aso mawai. Sa mātou moe miti mo le neia fiafi. I le amata lia le tua o sauninga. Wha le vai aso Paia o le nei maftanga. Ai ua mātou tau whailangona le tua. Le anganga o ai. Le anganga o le te lona le tua le nei tae au. Ma le neia fiafi. Po polo mātou whata whata, ma alanga atu ta mā, wha mangano. Wa ulu whale mai e mātutua, le ulu sina le tua. Wa le ngata I te tono le nei whale ma le mawhtanga ia Etena fau. Ai wa avea le tua le nei vaitau Paia wa mātou poto ai. Ma sa moa atua. I o mātou tau ainga, ai meisio a mātou uso I le tala lelei. Vi ia la wafio na o lo walofa tuli loa. O lo malu ai pele soifua ma lo mātou wola. Mātou nofo ma liningi mātou le anganga. Faitau ma le whaalongolongo I tala a ave le tua maisio mātou atunu. Le matau tio le wha mai. Wa whao ai le soifua, ai wa awhai na ai le lautele le tuo tangata anu. Mātou tatalo le tuo mo lau puipuinga, ina ia la vea ina I lātou ina nei vaitau. Mātou mana tuo ma le lofa le tuo le lalo langi pupuanga tia, ai me se ai o uso a malo lo nofo whivata wai. Wa le mawhai o na tasi I mātou I lau whingalo alofa. Wa vea le wha maua le lunga le tuomo o mātou manatu wha sausili. I le sailinga o aipule ma malosi. Ai wa whai lea maala wa ti nei ai le ola whealo whani. I ama le vātu tu una nofo. Mātou manatua I lātou mo lātou pupuanga.
I le nei lava fiafi le tua. Ma mamoli atu ma le anganga whaaloalo. Ia la vea ina I lātou le tua. Mai o lātou maftianga. O le leo le whaavavau ma le whaanonoa wa le mawhaita wina. Le malanga o le mariu ma le oti le tua. Wa le mātou le ilo na whaavasenga. Ai na o na mātou so ma tu I atu. I o a au whaameise. Ia whaamalok mai le tua. Ina ia to ai le whaavavau. Ia ma mātou ai le loi mata malingi le tua o no pelenga. Ia wa wala awina I la wafio. Le sāwalinga o le tangata ma la wafio le tua. E leo atoa. Tele na mātou whaatua nai. Wa mafia le wha Maundy. Wa wha mua I mātou. Ai wa wha lafi la wafio I tua. Wa tele o na whaia o mātou loto. Ia ai wa wha talinga tutuli I lau finangalo ma le musumusunga lo wanganga. Alo whangia le tua. A vea ia le nei vaitau. O pupua ngā le li ia peo na mātou sāwalia. Se I toi ti mata I le upenga. Toi sila to toa I le tangata le tua. Ia masa ili atu se mafutanga ia whaafawina lea malawa fio. Ai au maia le whaasoa o ke riso. I le nei lava fiafi. Ia toi whaamanatu ai le tangata. Le tala whengai. Le leanga whaia. O le ola wa tuu la fua ina. Le whaamoe wa tali tuali maina. Ia ai mese ai le mafutanga ua whaalataina. Mātu te tataalo le tua. Mo le nei e ka le sia mo le mafutanga. Angala le ia Etena fo. O loo mātou nofo vala ma le totele. Tūlanga o wheau mga ruenga. Ai mese ai o wheau ma whaale velave tau I ainga. Alo whangia le tua. Ia wha afuina pēr I mātou le futi afu e tasi. I lau tau singa ma lau wanga le lei. Ai tapena ma saunia se aso o mamua. I le mātou toe whei loa I ai I lumonu. Mātou tatalo mo le nei mafutanga I le nei afiafi. Alo whangia le tua o mātou wō asiasi. Anga le leila wa fio lo I ai le wha moe o nisi o le ato e tali watu. I se mālama tai au. Folau ma lau fio le tua. Ai ta iala ma ta iunu lau fio ia mātou fuaga uma. Le wha moe a peo nā Tofaeono mo le nei afiafi. Le sakala meta Paia lea le lau ai o lau fio. Ia sauni emas ta pena ina o mātou loto. Ia mātou tau whaila ngona le tua. Le tino ma le toto o lau fio o lau lava le wha o le tanga. Le wha moe o alo ma whanau le nei e kālesia. O le wheau lo tau ma moli mai le tua I a lātou pespesenga. Ai meise o le alanga ino o le upu ma le sāvali o le tala le lei. Ia saunoa lau fio le tua a o mātou whalongolongo. O nisi o a mātou talutalonga. O le afo I se upu o saunia. La unga oe tama ai tapu e la mātou whalongo ia manino. I le fiso swani mai leo lo lava nganga Paia. Mātou tatalo ma le nganga whaaloalo. Mātou mamoli atu le whaatu e senga le tua. O tāngi sia lo walofa tu noa. Le muti vale o lo wanga le lei. Ia lo whangia le I fonga le tua o launu lotu ma Samoa. Ia ui mangalo I mātou. I le soifua Paia a kiriso. O a mātou tatalo ia. Ai le mawhai lava. O na ngalo le tatalo. Ne e a o ina I mātou. Ia whaapeo na mātou tatalo atuai. Lau mātou ta mai o I le langi. Ia Paia lau swafa. Ia o mai lau malo. Ia whaia lau finangalo I le lalolangi e pea na whaia le langi. Ma ia te I mātou le aso nei a mātou me ai e te tau ma le aso. Ia wha mangalo ia te I mātou ia mātou wangsala. E
Pei o le mātou fo'i o le mātou whamangalu i nātu, i e wānga leanga mai a te i mātou. Aua fo'i le taitaina i mātou i le whaososonga. A ia la vea ia i mātou ai le leanga. Awa e au le mālo ma le mana. So whaamawawlawa. Amen. Tātou tue vi atu i le fitu se fulu maratasi o le vi inga i le tua. Fau le soifuanga ma tulanga lo iai nei. I even question myself sometimes if I'm doing the will of God or if I'm doing my will. That's the question that I'm going to contemplate on to this evening and throw a few thoughts. Ia o Tofi, ia o tala whea ngai fōi mo le nei a fiafi. O le tātou tusi whaitau, po le tusi whifilia, ia mai le luka. Whamtalanga luka a o whea ngai e su mana tue ngā ruenga, o le nā ngai atu I lungo I le maunga o olive, I lona mata au po e lua sifurma le lua, a le leile whaafonga mai o le au whaitauina, le tolu sifuriva se o atu le wha sifurma le ono. Whaafonga mai a le awhionga Paia o le tātou tua.
Ua maliu atu o ia I fafo. Ua savali atu I le maunga olive. Ua whapea lana masani. Ua muli fo'i ona so'o ia te ia. Ua o atu o ia I le mea ona fetala I atu lea o I lātou ia. O ia te I lātou. Ia o tau tatalo. Tatalo ne ia o mai le whaososonga ia te o tau. Ona maliu ese ai lea o ia. E pei o le tongi o le maa o na mamao. Ona tōtuli ai lea o ia matatalo. Lok ta mai. A e whina ngalo iai. Ia ave ese ia le ne ipu ia tea. Ai aua le whaia o lok loto. A o lo whina ngalo. Ona whaali mai ai lea ia te ia o le angelu mai le langi. Ua whamanosi ia te ia. Ua puapua ngā o ia. Ua tili ai lana tatalo. O lona afu foi ua pei o alu toto ua pa uifo I le ele. Ua tūlai o ia sa tatalo. Ona maliu atu lea I ona so. Ua maua I lato ua mamoe ina ua ti ngā I le alofa. Ona whetalai atu lea o ia te I lato. Se ale mea tau te mamoe ai. I nā tūlai ia. I nā tatalo. Ne I o mai le whaososonga. Jesus went, as usual, to the Mount of Olives, and his disciples followed him. On reaching the place, he said to them, "Pray. Pray that you will not fall into temptation." He withdrew about a stone's throw beyond them, knelt down, and prayed, "Father, if you are willing, take this cup from me. Yet not my will, but yours be done." An angel from heaven appeared to him and strengthened him. And being in anguish, he prayed more earnestly, and his sweat was like drops of blood falling to the ground. When he rose from prayer and went back to the disciples, he found them asleep, exhausted from sorrow. "Why are you sleeping?" he asked them. "Get up and pray that you will not fall into temptation." Ngalue, sosani, tapena, a o yo mātou loto le tua, tu mumusuina o mātou tangata I lo wanganga, ina ia mātou nofo malamalama, I auto I temi, o lauto I alanga I leli, ia awa le wha moe moe, e peo na tu lai mai le nei afiafi. Ia tu mau ia te oe le viinga, le wha manuma le wha neitanga. Amene. O tā whaia ea, o tā loto, po le finangano le tua. Are we doing our will or the will of God? O le fasile le nai lu ita wai ta ua I le nei afiafi. Ai wa ufilifilia le fasi funma le lua, e fai mo tā matua wha pēlo na whai tawina, lau tamai, a e whina ngalo iai ave ese ia le nei ipu ia te au. Father, if you are willing, take this cup from me. Yet not my will, but your will be done. So stangata lava ua matua mautu lona mafau I se wha moe moe o le ana whaia. Se ngā luenga, se tō whinga, po le aonga, e nofo I le ainga, le stausi le ainga, le suafu matai o le ainga, o se wha ngā tama, po se isi lava whaiva. E ai le wha moe moe na te tu ato ailo na manos. E ta pena ato ailo na iloa, le tomai, ia e me se ailo na teimi. E nofo tā pena pena ma sauni uni. A wā le wha tino ina o le wha moe moe. Mo le sini lava, ia tau lau o le wha moe moe. A le wha whita auli o i o tā teimi maso.
To tele ia e. To tele I tātou e ngata lava le mana ia ma le wha maoni ma le whinafinau. Ai meise le tau iwi le teimi lava le amatanga. O Samoa lava o te talanoa ma le uavatele, but the reality is real. E o Samoa ma fia tele lava I le mele o le fia pupu. E iai fo inisio I tātou e fia pupu. O te taritonu, o vai ngā ia wha le tangata. O lo to I lalo popo ai le to tele. Se wha moi mai ata umi loha. Ia ona wha os wha I ai lea I le fiu. Ai mese ai le fefe. Tātou te fefefe I mea o lo te tupu mai le lumanai. Le lumanai o nā whaina ai le ola tamawhai. Ia mo I atu ai foi ma le ola fi le mu. Ai mese o le tātou mau ainga. O tātou manao I mea mauang o fie. E au noa ma le tinga ina. I le tātala I le nei a fia fiwa mai ale ngā luenga leni. Toi au se angona nā tupo te poto ai lea. But it is earthly duties. I ana whamalolonga ma le ngā luenga tala I wa mai a. Fumai. O le wale liwi le maunga olive. O le o sa ili le li I whaola I le li I lona atu I le maunga olive. Le maunga fumai na whai mamalai o le to manga. Se I sa ili ai I le tua sona whasili. E pēna iei upu alana ta tālo mo I tā ua I le nei a fiafi. Mai lok ta mai. Lok ta mai a e whina ngalo iai. Ave ese. Ave ese ia le nei ipu ia te au. Ai owane I whaia loto. A o lo whina ngalo. Father, if you are willing, please take this cup. I can't bear it no more. Just take it away. But yet, not my will, but yours be done. A tātou vai to toa I le whaitau mo mua o lana te taro. Mai lok ta mai. Lok ta mai. A e whina ngalo iai. Se ave ese ia le nei upu ia tea. E pe o stangata wo sai. O opo stangata wo le lavata wave. O le wo sai lona ua I le fiu. Opo le tangata fo mai wali uswa vai lona manosi. Le wo sao fia mai le fefe. Ma le manao e whaawau le ngā luenga ma Tofinga. Tari tonu le to telo le au su e le tusu Paia. O I tonu lava na whaalia I le I tu tangata o le li whaola. His human nature of Christ was revealed at this very point on Mount Olive. Le tu tangata o Yesu Kiriso le na fifina wa iai o na langona wha le tangata ma le finangano le tua. O no le wha moe le na awina mai ai o ia. Le wha moe ina ia ola I le tangata. A whai o le ngā luenga lea leri. Sau I ta pena le tangata ina ia ola. E whainga tā la ngā luenga Yesu. A wā whai o le ngā luenga I ngafa ma tangata. O ngā luenga e ngafa ma ola o le tangata. Wa ia langona le vai. Fo mai le tala wanga tete o na iwi ti ngā. Fo mai wa tau masua lo na wha moe le fefe a wale oti leo wa wha fsanga I maia. Lea na ia ai oi atu lea I lo na tamama wha ape atu. Lok tamai. Ai whina ngaro iai. Se ave ese ia. The suffering servant. The suffering was at its peak. Jesus was swallowed by the agony of suffering. He was gasping for air to relieve the pain that has now become unbearable. Au te whaaftai lava I le imalono lo te tele. Awa ele amene I nāna na tatalo I le tua.
ina ia ola le tangata. Ina ia ola le tangata pe ia oe maa uma tato uma. O lea na tue o pongi mai ai ona manatu ma wha mau popolo na malosi. Ona ia wha pea tuai. Ai oua le whaia loto. A o lo fina ngano. Ta alofa i le li whaola. Wana langona le whai ngō fio ni ngā ruenga. O le la vātali ti ngā. Whamai wo o i tō tonga le mawhatia. Lena whamai le tala whamai o le afu o pa u e peo alu toto i le lawelele. E ale whinau molonola. Ai sa maa ua lunga lava i ante ia lo soifua malo uola whatau waa. Ai ui i lea. Ele i whaia se loto Yesu. Ai na lafo atu i le pule sa ulele o le tua. Po o whea o lo ta lolo i ai lo na whinangalo. A o ia o le austa ia. Le au fi ai. I le nei a fiafi o popua ngā. Le a fiafi o whausosonga. Le a fiafi o le whaalataina. A lutia i puava. Le e tātou mapu lava i whangalele. A whaalongo ina le whaingatau le ngā ruenga. Le o le tua lava tāte te toa ai. O le o langa manuia. E le maua ini mea whaingo fie. E le maua fo ini mea maua ngō fie. E te tau na tātou tofo i le whaingatau le ola. E te tau fo ina tā pai pupua ngāo le ngā ruenga. A wau fitai e te pena i le wha moi moi le tangata. O tu ngā i e pēta au sia ma manu malo mai ai. Fo mai e sa saa mai wha manuianga sa tua lasi e le tua mo le tangata. O le o tue whaingo fie le o langa ma le soifuanga. A wau taia ngō fie tangata. Wa maa le ale loto tangata. Wa fiu ngō fie le totele. Wa fai lava loto tangata. A wa tātou whaatalinga tutuli le whinangalo le tua. A leo le nā. Wa fai o tā loto. Ia mata whaapea mai. O le whinangalo leo le tua. That's the danger we're living in today, people. Wa le tue whewhewe tangata e whaongane swafo le tua. E whai eile mea le nalo ni ia nau wahi. Many of us, we do what we want and we do our will and then we say that is the will of God. No fear whatsoever. Tō tele fo i tātou, wangata lawa le tātou tutalo lo ta mai, se ai whinangalo i ave. Ave loa lawa oni tō whaatali, ave se ia le nei pu i ante au. My beloved community, especially the church of Etena, see, we were all purposely created. Every single individual in the house of God today has a purpose that God has placed over our lives. And that purpose will not be reached by us doing what we want or our will. See, it's easy for us to switch wordings around. And many of us are doing that too. We do our will, then we say that's God's will. We're not afraid of using God's name. But in order for us to be used by God, in order for us to have purposes in life, I think we need to come before God and empty ourselves before Him. Filled with the world's good. He can't use us, neither will He get any productivity from us. But only for us to be used, we must dispose of the world's good and values that we have inside of us so that He may fill us with His perfect plan and purpose over our lives. We were selected to be His, both old and young, and to be used by His will, not ours. Mana ia upor kolose tolu foi pusfurma le lua.
it hits home to this gloomy evening, and it reads that since God chose you to be holy, he chose you to be holy people he loves. You must be clothed. You must clothe yourselves with tender-hearted mercy, kindness, humility, gentleness, and patience. That's the will of God. He has chosen us, and he asks us to be clothed with tender-hearted mercy, kindness, humility, gentleness, and patience. That's God's will for us. We were created by God for his will as well as for his purpose. I get it, and I truly understand. Life is tough. Life is challenging, as we all know. Our boats may be rocking, but I humbly ask and I strongly encourage you all, don't get out of your boats. God will be our strength in your storms. Whatever storms that you may be encountering today, he will make a way where there seems to be none. God will make it happen. Not you, not me, God. See, we sink and we drown in life's storms today because we're relying too much on ourselves. We are doing our will, not God's will. Focus, people. Focus on God. Focus on God, not the storms, but focus on God.